Ekali ma Nguni na Nũũ isionĩ ila syĩ Mwingĩ ya umĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui nĩmaendee na kũng'ethanĩsya na mĩisyo ĩla mũno mũno yũkaa ĩvindanĩ ya mbua ũsĩnĩ wa Enziu, kĩao kĩla kyatumie aingĩ masya mathayũ ĩvindanĩ ya vau ĩtina. Mbee wa andũ 30 kũtiwa nĩ thayũ mbanganĩ, atongoi amwe nĩmathanie kwaka kĩao kĩu kwa mĩtũkĩ, ĩndĩ kũvikĩa yĩu kwĩanana na ene nthĩ, vai wonany'o wa maũndũ maendee ma kwoneka na metho, na waki ũsu wĩwetwa ta ũendee na kavola, vala vatonyeka mbanga ikakũsĩĩwa kethĩwa matambya mayoswa kwaĩlya kĩao kĩu kya Enziu. Lina Mũsangi ena maũvoo. Kĩao kya ũsĩ wa Enziu mwaka mũthelu nĩkyatumisye andũ mbee wa 30 masya mathayũ moo ĩtina wa mbasi ya sukulu na ĩla yakuĩte aini ma kwaya ma kanisa wa Mũĩthi Mũseo mũsyĩnĩ wa Mwingĩ, o vamwe na akuu angĩ vala melekele kyathĩnĩ kĩmwe kya Rose sokonĩ wa Nũũ matukũ 4 mweinĩ wa 12 mwakanĩ mũthelu. Okay, tulikuwa tunaenda wedding ya babu yangu na shosho yangu wedding. Na gari ilikuwa full to the capacity. Nĩ kumana na mbanga ĩĩ vala ndongoi sya silikalĩ syavingũie kwambĩlĩlw'a kwa kwakwa kwa kĩao kĩĩ matukũ 25 mweinĩ wa mbee mwaka ũũ, kwa kĩmanza kya silingi milioni 570, o vala kĩao kĩĩ kyavanĩĩwe kwakwa kwa ĩlungu ya myei 6. Mweinĩ wa 6 mwaka ũũ, Regional Commissioner wa ũmĩlonĩ wa sua kana Eastern Regional Commissioner Evans Achoki nĩwatambũkie ũsĩnĩ ũũ nzikaĩonĩ sya kũmanya vaasa vala contractor ũũ wa kĩao kĩĩ wavikĩte mwako ũũ, vala waumisye mwolooto wa kĩao kĩĩ kũkalatwa na kũminũkĩlwa mbuanĩ ya mwei wa 11 ĩtambĩlĩlĩtye. Kameme kaa ka mavisa ka mũtongoi nĩkatambũkie kĩaonĩ kĩĩ yĩngĩ, o vala ene nthĩ matũeleisye kana kĩao kĩĩ kyakĩtwe mbola mũno na mena wia wa mbanga ta ĩla yeekĩkie mwakanĩ mũthelu kũkĩtĩka yĩngĩ. Hii huyu contractor aongeze speed, hii bridge imalizwe na wafanye zile mambo zinafaa kufanyika, sababu wakati mvua inaanza inafaa pale tuwekewe kitu ya kufunga na side ile ikuwe ya kufunga, ndio magari zikuwe controllable, ndio this season watu wasikufe. Daraja inaendelea vizuri, na kama wakati ule mwingine tulipoteza watu wengi, lakini naona serikali imekumbuka sisi na kutujengea daraja. Kwa hivyo kulingana na ujenzi vile naona wale wafanyakazi wanafanya juu chini kabla ya mvua kunyesha, hii daraja itakuwa imekamilika, na kama itakuwa imekamilika, pengine itakuwa kiasi ambapo watu wanaweza vuka na kuzuia ajali kama ile iliyotokea na ile basi ya shule. Ekali aa nĩmaweta kĩao kĩĩ kyathela ta ũkethĩa ne ũtethyo mũnene kwoo kwa kwĩthĩwa kĩkatetheesya vanene kũkwatany'a soko wa Nũũ na ũla wa Nguni. Na hii daraja ni muhimu kwetu, kitu ya kwanza, sababu watu wetu wanamalizikia hapa. Kuna watoto wanaenda shule pande hii, kuna wengine wanatoka pande hiyo akienda Nguni. Kitambo waende Nguni, hii mto ikiwa na maji inawafungia. Watoto wanachelewa na masomo. Watu wengi tumepoteza hapa, maroho wengi sana ya watu imeishia wapi? Hapa. Na ni kilio kwetu sisi wenyeji kama wananchi. Hii daraja kukinyesha, manake ni ile ya kupitia chini, inakuwa watu kuvuka na miguu inakuwa vigumu, hata kuvuka na gari inakuwa ngumu, na inakuwa ni hatari hata kwa wanyama, hata kwa binadamu, manake ndio kivuko ambacho kinaelekea upande wa Nuu kutoka Mwingi. O na ũu wĩ o vo, ene nthĩ ala mathũkũmaa kĩaonĩ kĩĩ nĩmatũla mũtĩ kambuni ũũ wa KIU kwa kwĩthĩwa ũmaseleasya mĩsala, makũlya serikali ĩthiane na kũmanya nĩkĩ methĩĩtwe mainyamaaw'a nĩ kambuni ũũ ngalĩkonĩ ya mĩvĩle. Tumeajiriwa hapa, but mshahara ndio iko na shida. Pesa inachelewa, tunasomesha, tunalea, lakini hiyo pesa haitufikii muda. Tunafanya mwezi moja, tunaruka moja, tunalipwa hii ingine. Tunakawia sana ya maji tukiwa hatujalipwa. Sasa tulikuwa tunaomba, kazi yenyewe ni poa, juu iko nyumbani inaweza tusaidia, lakini juu ya ile kuchelewesha pesa, hatujaona usaidizi. Sasa tunaomba mwenye analipa, hata yeye asikie tu kilio chetu, au akituharakishia pesa. Mambo ya kuchelewa na pesa na njaa, na saa hii ni wa time ya kiangazi. Time anakuja, analipa hii mwezi, hiyo ingine inaruka. Sio mzuri. Tunaona watu wanadai miezi 2 ama 3, mtu analipwa mwezi mmoja. Ũmwe wa maovisaa ma kambuni ũũ, Eric Odhiambo, nĩwaelesya kana mwako ũũ ũendeee o nesa, o na vamwe na mbua ĩla yũkĩte, akwaelesya kana mwako ũũ nũũthi kũendeea. Kazi iko sawasawa, tena inatupatia unga kwa meza. Kwa hivyo kazi kama hii ikitoka Kenya mzima, Wakenya watafurahi sana na wataendelea mbali. Kulingana na payment, si mbaya sana sababu serikali inaangalia kila pahali. But naona weather tu ndio mvua itanyesha kidogo kidogo, lakini tutasonga, tuta make sure tumesonga kabisa kulingana na Kiu Construction. Sioni kama anaenda vibaya, materials iko, kila kitu iko, wafanyikazi wanaendelea sawasawa. Kuma vaa ũsĩnĩ wa Enziu Mwingĩ katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.